Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Gagash loko a fika a yevula kumbe xana ku hlasela xinqambhani xa hala ka Maphophe. Gagash u fika a endla nkandziyiso ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha a nga vula leswaku ku na xinqambhani xo karhi xa hala ka Maphophe lexi nga n'wi foyinela xi n'wi byela leswaku xi lava ku zamiwa hi tigigi ku xa ha ku humesa album. Se loko hi landzelerisa xinqambhani lexiwani ku hleketeleriwa leswaku ku nga va ku ri King Afu wa ha ku humesa album leyi nga thyiwa leswaku ku hluvukile. Gagash u kombisa leswaku xinqambhani lexiwani a xi na tingana ku va xi foyinela munhu wa xiyimo xa le henhla xa ku fana na yena. Masipala hi woxe xi kombela ku va xi zamiwa hi tigigi ku ri ku xinqambhani lexi na ku tiveka a xi tiveki. Nkandziyiso wa Gagash loko a karhi a hlasela kumbe xani ku yevula xinqambhani xa ka Maphophe hi lowu. Men like me ni n'wi fonela ku ri but Gagash nqambi lowu maka Maphophe na ku release album na ni kombela ngena mi plaka hi tigi amhloniphi vanzui amhloniphi na va xamakhombo avo va sungula va hi fonela va te kahle hi protocol swi ta hi protocol swi ta kahle swi ka swi khandziya ti-level a wo njhe fonela munhu wa profile leyikulu yo fana na mina i n'wi fonela la ku promotera music wa mi swi chavi ne amhloniphi vo n'wina i nge swim na big fish just like that there was very fish swim na big fish wa penga manzui maphapha vo n'wina man King Afu mina ya mi n'wi twile va ka hina u jamukile u le ku fafadeni mhaka leyi trendaku leyi ka TikTok mhaka leyi trendaku ka Facebook mi le ku n'wi tweni musi u ri mina leswiya u giga mina ku nga mina King Afu wo huma ka Maphophe mina artist yo huma ka Maphophe a madzimu a xihlanganini xikarhi ka miteko byayo u ri ni japi tindlopfu na tinghana ni ta ka yena le a City of Tshwane ni n'wi kuma tshameni ka Blue Light ni fika ni ku he wena swimani mani ni lava ku ta ni promote heja yimanyana u nga tongisi leswi u nga na swona hi ku mina wena ha ringana mina na wena hi vapheli na fana ku lexi ni tlolaku hi xona red light na blue light swa fana mina ni le ka red light wena u le ka blue light swa fana mani hi ta hlangana loko u lava ku tiveka beef ni ta yi prepare yi le ndleleni beef for wena hi leswi Dilolostro. Ndambavisa malo.